Boum. Alhamdulillah. Boum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Watukufu, ndo mba Mnyezi Mngu ike nganyi wanono, mshilwa wanono hwandza hi Rabbal Alamin. Mnyezi Mngu yaridjaanlie heri ndasi ne ze famiyi zahatru. Mnyezi Mngu yaripvwene shari sha ho wanadamu wa pewu. Wa alaikum salam, Umm Dhakir. Mnyezi Mngu yarihifadhwi ne wanadamu watsoudjuwa huka ho upvwasheo hau ho ufedhehi yo tsi ndjema. Mnyezi Mngu yadjaanlie haina pvahanu pvwalo mwana Mkomori, yambulie neema na riziki ndji na maesha mema. Mnyezi Mngu yadjaanlie haina mwanamshe utabishwa ne mdrume, waparihanihe solution ili wake harumwa amani, na naye mwanamme utabishwa ne mdrumshe, wake harumwa amani na usalama. Ridodjuwa ya ukaya mdrumshe karendwa nayi, mdrumshe katabishiwa, mdrumshe ka mettre en souffrance d'une manière vraiment ya kiinyama, wakati ka ukaraba mdrumshe, wandru warizaliyao, wandru walelao, wandru wakingiyao emalaho yahatru. Watukufu wa Jamalif, Mnyezi Mngu ngudjo djaanlia ya ukaya izo rambao, wendji na wendji waelewe ya ukaya y a pas un moment ridjo dja pvanu rifedhehi, hau rivume mdru dzina, hau ripve mdru sheo, sha ndo ukaya ruwane ne ze mbi zidjiriyo, baada Mnyezi Mngu harinika taufik, haridjaanlia bahati ya ho Wakomori wontsi pia, ruwailwao, ruwaiyao, ruwalo harumwa ze taabu, nana walo harumwa ze mashaka, warinika uaminifu, hasontsi pia ili rambe d'une manière respectable, rundre solution, hwandza Rabbal Alamin. Watukufu, e sujet lo niyo sujet lo très important, ikao ngamombo Mnyezi Mngu nyontsi pia ikao nde mnidungao, mwipartage à 100%, wakati ikao e sujet inu tsiyamba juzi, sha ndja idétailler normal, leo ngaridjo udja ridétailler ze ndrongoo, hata mdzadze mwinyi ufanya ze ndrongoo zinu, ndaye ne mwana hahe, yarambo ya ukaya urenda nayi kazi yenshi, ngasi hunu duniani, on va quitter ce bas monde, ho mdru dja yadhulumu mwana bani ho owahahe. Ye sujet ikao ndo rilo niyo raha ridjandja harumwa e sujet, rimwambiani ya ukaya mwana, shababi mnashioni ikao nge hunu yo uka Paris, yo ufanywa na hazi wahahe, yo henda likoli. Finalement, hadja hatsahwa ni mdzadze ili yadje yamloze mwana hahe, na weyi mdzadze wa mdji mdzima ndaye naye, weyi mdzadze wa mdji mdzima ndaye naye. Ikao e mwana hahe mdzadze woyi yo uka La Réunion, hadéclarewa ngena makartasi ya Shifarantsa, hulawa Komori hende La Réunion ngusomo. E shababi woyi ha investisse ze mali zahahe, baada mdzadze hamtsaha yalole mwana hahe, e shababi woyi hatowa ze mali, ne yaani hakausaidia ola fiancé ikao nge La Réunion, hakaumlipvia nyumba, hakaumsaidia mbapvi, ye maesha ze ndrongoo zontsi pia, yende hata ola mdzadze hadjambia ola mwanamme ukaya fanya namna ufanye billet, urenge fiancé haho yadje hunu Farantsa ba ngwandzo yadje, ola shababi ha investisse hatowa ze mali zahahe, harenge ola mwanamshe baanda haka La Réunion udja hunu, ili wadje wahadisi pvwake continuité wadje walolane, finalement pvwakaziwa ndola, ili e mwanamshe yadjambizwa na mwanamme mdru wa djina mdjeni, na pvala e mwanamme mo mdjini ndakao investisse, yende hata ho mwisizoni pvanu, nde mwanamme yakawambilwa ukaya pvanu wo ha fiancé wangu djo kaulolwa, na pvala ngena fiancé mo mdjini. Izo zontsi pia mdzadze hazidjua, rizamba juzi pour avertissement, rambia mdzadze harumwa message pvanu, e izo mdzadze yambia e shababi hindri baanda rifanye message juzi. Hambia e shababi ukaya mdru kubali ka mdru katsuandziwa. Eka mdru katsuandziwa, mdru kubali hadjivuri. Ewa, we mdzadze hahe mwanamshe, waka ani, watsaha ila ndola. Ye shababi ya investisse ze mali zahahe, yakaulipvie mwana haho nyumba, baanda mwana haho haka La Réunion, yamtsindze billet udja hunu, yadje yado mkingia na mfanya ze ndrongoo zahe baanda yadja hunu Farantsa, mumdzishi yamfanya ndola indru djina, hata mwisizoni e shababi nge yakaudja djazidjue. Watukufu, ngaridjo hudja harumwa ye sujet, Ridétailler d'une manière hata mdzadze, wakati kao haisha heli rarongowa sha pvasa ngudjo ishiya izo ridjo hamba, yaelewe ya ukaya, nge mdzadze parmi ne wadzadze mazetwani wa pewu, sha Mnyezi Mungu namrengezero hado dja ukaya, ngamdungu profit, kamtsutsaha ndola ikao wana hanyu wadjo baki harumwa sitara. Watukufu, Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema na mwiso mwema, insha Allah. Ngaridjo udja harumwa sujet. Ngaridjo udja harumwa sujet, ndo omba Mnyezi Mungu yanike ukina hivu, waho wadzadze hatru walo hunu Farantsa, wadunga ze mali, walatsa isharafa shaho wana, wadunga besoin zahao, warantsi omtulivu waho wana, nane sitara yaho wana, waduwaza ukaya, haina mdzadze mwenye uzaya mwana, ye uomba dua ye mdrume yahundre, ye mwana yahundre mdrume wa ziyo na madji. Haina mdzadze mzaya mwana, ye uomba dua ye mwana yahundre mdrume wa ziyo na madji. Nde mdrume hindri, nde mdrume ikao udjo usitiri mwana, udjo andze mwana, udjo ugate mwana, udjo unika éducation o wana e mwanahe eka wazaya. Uwo nde mdrume wa ziyo na madji. Nde mdrume maudu ikao yatsudjo towe mwanaho harumwa usilamu. Nde mdrume maudu udjo djoka yatsizalwa, weyi hazalwa. Sha tsi nde mdrume ikao ngono ze profit zahaho bo mdzadze udjo kandza uzihundre. Watukufu, raha ridja dja harumwa sujet. Ndo mwambiani ya ukaya, nyi watukufu ikao nde mlo yapvo, hanyu ntsi piya, ngamumononi nganyu wendji, ngamono Asiya Mari, ngamono wanadamu wendji, ngamono Diamini, c'est mon frère, ngamono wanadamu wendji, wa alaikum salam Asiya, ngamono Mama Imrani, ngamono Chanel, ngamono wanadamu wendji ikao tsimlalikani, le 6 décembre, harumwa ye concert ya hubasha ya maendeleo ridjo ka ifanya hunu Marseille. Pvanu Magalan, ngariparo wa Komoro ntsi piya, ili dje rihime ha konyo ndzima, insha Allahu, risaidilane, omraya wa basha wakati kao ngasina besoin yaho wanadamu walo hunu Farantsa, wa participer, dje midji yahatru ne miraya yahatru, ikao hima 100%, ha ufanya zindji, ha urengeza zindji, warengeze midji yahatru, pvwatsina ye gouvernement ya Komoro. Ngarimparao no mraya wa basha mze Djibaba, ili dje rihimiliane, rishangiliane, na haina mdru ndami ngamwambioni, tsimlalika yapvo, ngandjo mbeshe ben d'honneur en privé, ili rihimiliane, risaidilane, yo udjo hudja, ngedjo uka ndjema, yo utsudjo hudja yaridjibu ze ben d'honneur, ili ye midji yahatru ne miraya yahatru ibasauhe, dje midji mindrwadjina wako ufanya ze twarabu, dje midji mindrwadjina wako ufanya ze madjilisi, dje midji mindrwadjina wako ufanya zindji na zindji, wako uzifanya harumwa ye midji yahao ne miraya yahao, ngarimparao ni le 6 décembre, mdje ha windji, na haina ikao natsukusudiwa namnike ben d'honneur, yani contacter, haupvo yaishiya ike hame déjà nike ben d'honneur, c'est pas obligé, eka mdru katsuandza yadje, ngudjo djuwa ricontacter en privé, yarandzishiye turamu, mi ngami partante, mi nde kina ngamwandzo ni participer, ngamwandzo ndje, ni participer harumwa mtsango wa husaidia omraya wa basha mze Djibaba, yapvo hama Mmadi Kayim, merci beaucoup, nyi wandru ikao ndo mwaishiya rimlalikani le 6 décembre, omraya wahangu, ndo mraya wa basha, omraya wa basha mze Djibaba, ngarimparaoni, ha maendeleo, ha ntsapvo ridjo ka uzifanya, ili rarengeze omraya wahatru, dje midji ikao wo ufanya, ili warengeze miraya yahao. Watukufu, raha nidja dja harumwa sujet yahangu. Ngandjo mwambiani pourquoi mi turamu juzi nafanya message. Namba ukaya y a pas un moment mi turamu. Wala tsi ndami wa miche, iyo conseil niko wanaume wontsi piya. Ndo wanaume wontsi piya. Ngamdjo ka si wanaume si udjuwa ugérer nayi, si wanaume si udjuwa urongowa nayi, sha mwanamme kamenyeha hana mdrumshe. Mdrumshe yo umenyeha bure, na mpartage s'il vous plaît, mettez ze cœur s'il vous plaît, mtapote s'il vous plaît, mettez ze j'aime s'il vous plaît, parce que makafari ne makababa wangu wadjo hudja wasignale. Watukufu, tsimwambiani ya ukaya mi turamu ngamombo Mnyezi Mungu wala y a pas un moment. Ndjo kwenda hata ni intéressé na mwanamshe TikTok. Vous savez pourquoi? Owanashe hatru wendji walo TikTok. Wadjipvenua zingo zahao. Hau wazinisawe mabele yahao. Hau wasireo ze sexe zahao. Ne malufi yahao. Wadja pvala wado zina. Wala wanawashe ikao kwana uparo djwenda hata eka walolwa. Waturuku TikTok wasibabu ndo wandru waume hao. Hauka mwanamshe ulo TikTok. Udjipvenua TikTok. Yafanye zo yandzao TikTok. Wallahi wo nge capable ya manene mdrume ni yatsilawe TikTok. Hauka TikTok harendeha dajali. TikTok harendeha shetwani. Wanashe hatru wendji, walo ne mabwabwa mabele, ngwadjao yapvo hau yazimbisa na uyazinisa. Waduwaza ya ukaya. Wallahi, Ba ike bele kuu hau conteneur, lona satisfaction, hau lona besoin, sha wallahi na Mnyezi Mungu yapvo ngodjitsuyo nguo. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema, arinike mwiso mwema. Oui, ntsufanya TikTok parce que message, e téléphone yakabidi nifanye TikTok, i déchargé, kena ushinda. Iyo de mana ndjo mwambiani ukaya, s'il vous plaît. Ye conseil yahangu ndjo nika wanaume. Haina mwanamme yandzo mdrumshe wa ziyo na madji. Natsende TikTok ende atsahe wanawashe wakohoya wadjisafi. Natsende TikTok ende atsahe wanawashe wakohoya wadjizinisa zimbise mabele na izo. Hauka ngudjo ona mwanamshe ngena des conteneurs, des conteneurs za mabele. Mabwabwa, hende pvala hari ila besoin c'est attirante. Ngwao pvala na udjizinisa kwatsu djistehi. Yao makalima nandzo wambe nusu ya nyinyi wanaume. Heni yandzo avuka harumwa ndola yahe. Hauka ngapvo wanawashe wasubutu warongoa sur TikTok. Mimi mwanamme ndjo mparisa ba ngwandzo yanilole, ngwandzo yanitowe TikTok, ngamdjo tsaha yatsinilole. Yapvo namdo djoka ya wendji wahao wamenye hezi tswa kwatsi wema. Mimi Thuram y a pas un moment ndjo kwenda ni intéressé, wala nikane besoin. Même de drague na be ngamna reme, jamais de la vie. Ya mwanamshe ulo TikTok. Hau mwanamshe uko djumeni wa TikTok. Hau mwanamshe uko usere ye sexy yahe TikTok. Hau mwanamshe uko usasanya le dufi lahe TikTok. Hau mwanamshe uko uzibise mabele yahe TikTok. Hau mwanamshe uko ubuwe zifuba nemba TikTok. Y a pas un moment mi Thuram ndjo ka uparo djo intéressé ha, ni aimé hau ndjibiwa, jamais de la vie. Ce ne sont pas des femmes, hein. La plupart de eux, c'est des shetans. La plupart de eux, c'est des dajjal. Yapvo haini mdru ulo na hikima na akili, nadjuwe mdrumshe adjo ka umtsaha. Ngamrongozo wanaume ikao la plupart yahanyu. Namdjuwe hauka ya mdrumshe ulo TikTok, yabaki TikTok, yarenge hanyu ahe ya ihantsu kaya ide usafi, yo de uposheo, yo de udjizimbiso, yo de usere ye sexy, yo de usasanyo le dufi, yo de uzibiswe mabele. Yadje TikTok, yado yapvenwa na uyazinisa. Wallahi wo tsi mdrumshe. Wo tsi mdrumshe. Hauka mi tsizamba tsaba mi tu, mi ndjamba wandru ngwanandzao. Sha mi Thuram, y a pas un moment mi Thuram ndjo oser, wala nisubutu, nambe ngam intéressé na mwanamshe ikao yo ufanya ze twabiya mbi TikTok. Wala ba ike hatsuwa haibaraza, hakaza na 1 million euro, ndjadjo bander wala ni excité nambe ngam do na reme. Hauka no sudjona uka hama tsitsuhe nguo. Yapvo nyi wanashe wangu mle TikTok, mzimbisi yawe mabele, mzimbisi yawe ze sexy zahanyu, ani, mzimbisi yawe malufi, modjo pvala modja modjisafi, modjitswaze nguo, namliye Mnyezi Mungu. Namliye Mnyezi Mungu. Dans tous les réseaux, t'as raison, Shanael. Dans tous les réseaux, ba hata Facebook. Oui, Yana, t'as raison, je suis d'accord avec toi. Sha mwana ma sœur Shanael, la plupart des gens, ils sont sur TikTok. Ze vidéo zila ngazitsongolongwa TikTok zidja Facebook, zidja zafishiwa. Wanashe wahangu mle TikTok. Mika nganyi yapvo kamtsudjisitiri, kamtsudjifikiri ya mwanadamu hufa. Ngandjo mnikani mna dalili mdzima mwishiye mwanamshe tso yalo TikTok. Ikao hapublilwa, rangu Facebook, ikao nge Facebook. Ngamdjo mnikani mna dalili mwishiye izo ikao ndo yambao. Mwishiye izo ikao ndo yambao. Ya Latwif, mwishiye izo ikao ndo yambao. Est-ce que wanu ngwao wema? Est-ce que wanu ze akili zahao ngizo ndjema? Est-ce que wanu ngwadjuwa uka ngwao na wababa na wadzadze? Namwishiye makalima ikao ndo yahamba, hauka yanu hakaptule wahasisiwa. Namwishiye. Ngamwandzo msaada pvanu, ngamwandzo rarombe. Wandzo nde rarombe bo wazee. Enu djo shinda na wadji. Numéro yangu 448 92 75. Ye, ngamwandzo msaada pvanu, ngamwandzo rarombe. Wandzo nde rarombe bo wazee. Enu djo shinda na wadji. Numéro yangu 448 92 75. Ye, ngamwandzo msaada pvanu, ngamwandzo rarombe. Wandzo nde rarombe bo wazee. Enu djo shinda na wadji. Numéro yangu 448 92 75. Est-ce que ngamwona ukaya unu binadamu? Est-ce que ngamwona ukaya unu usilamu? Est-ce que kamtsona ko wanashe hatru wao ze akili zao kazitsi zema? Ipvanu mdjuwa zaka pvanu mwanamshe ndo umenyeho. Mwanamshe ndo usidjiniho. Mwanamshe hama ndo mi ntsu mdjuwa sura. Sha tsanyo kaptuli yahahe. Ehe, ye mdru hama ndo yi. Ngudjuka uhundra namna wallahi wakihe mwanamme yambe ngondo yamlole. Hau wanaume ngondo walole. Wanashe hatru. Wendji wakwamba Thuram mi umwandzani, mumrespecteni, mumrongoleani. Sha ngamdjitsoze nguo, ngamdjisidjiniyo. Yeka tsamba y a pas une femme qui peut m'intéresser harumwa TikTok, hau le réseau, j'ai le droit. Ngamina haki. Parce que ze twabiya wanashe watru wafanyao, kwatsuloleyao hufa. Angalawe makalima kwayamba, maudu Mnyezi Mngu yo mtamani. Zinu zibaki pvanu djado djishiliya. Ya djado djishiliya. Apvana rambe bêtise. C'est quoi le bêtise de dire ça ? Ye, ngamwandzo mdru rende rarombe, subhanallah. Halafu izo bo wa Komori. Ngapvadjo hundriha wanadamu wahime ngwani rapproche ba ngamwambo ukaya o wanawashe walo TikTok. La plupart yahawo, waheya wo djisafihi, na usasanye mabele, na usasanya ze sexe, ne malufi na ubuwa ze mbado ngozidjizinisa. Est-ce que wao wanawashe walo na vie ? Hauka wendji walo TikTok wao ngwadjo tsawa wamane ni wandru waume hawo, ni wandru waume hawo watsi waziye TikTok. Ngwadjo tsawa ni wamane, ni wandru waume hawo, wamane ni wababa wana hawo, hauka ngapvo wendji, wandru waume hawo walo mamenace, wandru waume hawo waona uka ngazirisa, wawambia uka ngodjo nyongwendza wendeza. Sha kuna shudan bali TikTok. Yapvo namdodjo ka TikTok irende ha shani. TikTok irende ha, ani irende ha dajale. Wanashe watru kwatsuna limite za ufanya. Wende hata à chaque jour, ça empire. Ça empire. Halafu mimi ngamrudi nirépéter le kalima nalamba juzi. Y a pas un moment nadjo intéressé ha na mwanamshe TikTok. Uko ufanya video, yasasanye mabele ya conteneur, yabuwa yapvo yasasanye Burundi, uko udjizinisa buwe ziungo. Wallah, baike haibuwa hakazana 1 million, ndjadjo excité, parce que ntsodjo dona hama intsi mba hindru. Ntsodjo dona hama wetsi mwanadamu. Ndjadjo excité. Wala kapvatsi adjo subuti djabe Trump, tu m'as dragué. J'ai pas besoin de vous. J'ai pas besoin. Yesi ngarihwandzao ndjaba ngamnandzao, sha ngamdjo kaya na beaucoup qui m'aiment. Juste et je le répète, wendji na wendji. Sha, conseil yangu ni kwa wanaume. Hauka ngapvo wanaume ma pervers. Sha haina mwanamme mri ya Mungu, wandzo mdrumshe wa ziona madji, na twa wanawashe wa TikTok. Haina mwanamme uriyo Mungu, wandzo mdrumshe wa ziona madji wa maesha, na twa wanawashe walo TikTok. Ngamrudi nirépéter, twawe mwanamshe walo TikTok. Hauka wangu djo kapre, yahudiwaze, yahurentsi, yahuabandonne. Eka il s'agit yarentsi TikTok, yahusuive we mdrumme. Bahi haina mdru ikao ulo ni akili yahahe, yo henda TikTok, hende hadungu kabwabwa, hau mwanamshe ikao utso wona haya, utso udjisitiri. Wallahi na Mnyezi Mungu, il va regretter de toute sa vie. Merci beaucoup, Chanel. Bahi ngamrépéter, mi Thuram, il y a pas un moment que je peux être excité et bandé à une femme qui est sur TikTok. Voilà, j'ai pas dit qu'il y a tout le monde. Il y a des femmes là-bas qui se respectent. Il y a des femmes là-bas qui parlent vraiment, ani, des paroles sages. Il y a des femmes là-bas qui se donnent vraiment, qui se donnent des conseils. Il y a des femmes là-bas qui se montrent de lire le Coran. Sha o wanawashe wadungu heya wozinisa na ulaba na mafitsi. Ce sont des shétaniques. Il y a pas le moment ikao mdru adjoka intéressé, wala yake bandé, wala yake excité, comme le, ani, hama wanawashe hama ndawo. Yapvo eko se ndjoka unika la plupart wanaume. Tsahe mdrumshe udjoka umtsaha, ufikire mdrumshe udjoka umtsaha, sha fahamu TikTok. Beka hwende ngodjo da hundro wanawashe mazetwani, na uka hadja kunafanya même pas un mois, deux mois dawe nao. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema. Mnyezi Mungu ahifadhwi wanawashe hatru. Ngamrendjezo nyi wanadamu mkwamba uka Thuram, ngapvo na kabwabwa, ulo Komori, yanandzi yafanya commentaire. Thuram pvahe kalawa, zamani tsi warongoza en privé. Je vais parler à toutes les femmes shétaniques qui sont sur TikTok, no warongoza en privé. Haina usiku mu warongoza, mu warongoza, tsokiri. N'importe quoi. Na mwishiye mbapvi tsena le kalima mwanamshe oyi yahamba. Na zindji, na zindji radjo zeza pvanu. Mwadjo shangaya. Mais désolé ma sœur. He voix yaho. Parce que tsa inu ngiyo Facebook. Ngiyo Facebook. Ngiyo Facebook nde yarenga kulwa. Ngiyo TikTok nde yakulwa. Wandru nde rarombe bo wazee. Enu djo shinda la wadji. Numéro yangu 448 92 75. Ye, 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 ngamwandzo msaada pvanu, ngamwandzo rarombe. Wandru nde rarombe bo wazee. Enu djo shinda la wadji. Numéro yangu 448 92 75. Ye, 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 ngamwandzo msaada pvanu, ngamwandzo rarombe. Ça, c'est quoi ça, ya Rabbi ? Subhanallah. Ya Latwif. Izo nyontsi piya ngamdjo amba Thuram. Je n'ai jamais mettre une voix d'une femme. Harumwa ze live zahangu. Sha linu djikao lilo TikTok. Linu djikao lilo sur Facebook. Ye mwanamshe wo izo yakahamba kadjadjifikiria. Ya ukaya pvanu TikTok wandru capturewa. Tso ya capturewa. Zisisiwa. Chapeau. Radio za kweli. Chapeau. Ngamuhu respecte. Je suis avec toi. Continue le combat. Haina mwanamshe utsudjoka na ankili. Yale uka ngapvo wanaume hangu wanishiliyao. Ngamina wadjomba hangu wanishiliyao. Ngamina mdji hangu wanishiliyao. Udjo udja TikTok ngena ulaba. Na mwa capture mwasise ze famille zaho wado na usikiti. Subhanallah. Mnyezi Mungu nanikona shatu sitara. Sha hewe, he wanaume, wanawashe ngwao wendji, na mtru wa wanawashe walo TikTok ba ngapvo mwanamshe ikao kartsudo hadisi ya pvasa. Wenge Komori tsudo mrongoza ndo lauliana. Ye usiku na tsi mdjia harumwa live, haka live, haka urongoa. Hamba mimi, y a pas plus important dans ma vie rahana TikTok. Parce que hundru honifanya ze video zahangu. Hundru honifanya ze challenge zahangu. Hundru honiko uzina. Tsimwambia kwa. Hamba e mwanamme yadjo amba ngudjo yandole na wo motro mtiti. Déjà lo na 21 à 22 ans. Yeka ipasa mwanamme yadje yanilole. Yanizie ze video nifanyo TikTok niko uzina. Yapvo na pvwatsidje ba ntsina uparo djozia. Yapvo déjà hadjisi djini. Yapvo déjà hadjisi djini. Hadjimenye, tsihe yatsamba kwa. Est-ce que t'es sérieuse ? C'est vrai ngawe sérieux. Oui, mimi ke, mwanamme udjo dja yanilole yambe ngunizio TikTok. Subhanallah. Alors que yapvo ngapvo wanaume wadjo ishe, waishe makalima yao. Wadjo subutu wambe ngwandro wadjitwa harumwa mdro wa jahannama. Wadjo subutu wambe ngwaenda wa essayer. Wende wanado wa cinéma. Wo mwanamshe ulo Komori. Ikao ngena besoin yadje hunu Farantsa. Naye ha osé hazamba. Hamba jamais. Ani ikapvatsi mwanadamu udjo shinda yandze TikTok, hauka hundru ho niko djulihaniha, hundru ho niko uzina, hundru ho nilo na ma abonnés, yeka ipasa mdrume udjo udja yanilole, yandze TikTok yapvo ntsilolwa. Wora hakadjalolwa. Ngusuhete yalolwa. Hambe makalima yao. Depuis ce jour-là, pvo namrapproche namwambia ka izo kazirendwa. Tu penses que vraiment TikTok, il est très important, plus que ton mari et ton futur mari. Il a dit oui. Depuis là, j'ai arrêté. Ntsumba hata bonjour. Tsikada mna WhatsApp, tsimbloqué. Subhanallah. Boum. Bodi. Ngaridjao harumwa sujet yahatru. Ngasina sanga. Ye sujet yahatru watukufu. Ngarongozao mdzadze tso ikao rifanya message juzi mshele wa djana, ya mdzadze yatsaha mwanamme mo mdjini, yadje yambize ne mwana hahe. Ye mdzadze baanda rifanye mna message wa alerte baanda karidja détailler, haishe message yahatru izo yambie mwanamme hindri. Hamwambie mwanamme ya ukaya, e baanda kutsuandziwa c'est obligé. Wende wapare tula mumwambie. Yeka mdru katsuandziwa, mdru enda zahe. Ye mdzadze we mdru hindri. Waye mdzadze ulo Paris. Yaza wana hahe Paris. Ikao ngena mwana hahe ikao wo mtiti sha tsi nde mwana mhuu. Yamrenga Komori ikao hadéclarewa. Ye mwana uwo hahundru likoli La Réunion, halawa Komori baada hahundru ye makartasi yahahe, hende La Réunion nde yasome. Nge haka La Réunion kausoma, hadja hadjuwa mwanamme mo mdjini, hao, woyi mdzadze ulo Paris mnashioni. Hahadisi nde ne motro ula, ile motro ula yadje yalole e mwana hahe. Ye motro ula hamba y a pas de souci, comme wadjaaliya, si mdji mdzima. Iyo nde mana nandzo nimwambieni ukaya ho mdru tsaishiwa mdrumshe. Mdru natsike mdjinga. Mdru nadjitsaishiye. Ngasina zehanywa zahatru za ushinda ridrague. Ngasina zehanywa zahatru za shinda ridjitsaishiye. Yo bo mwanamme koli za mhara. Ye ngawe mhara hata harumwa millions et des millions za wanawashe zilo Marseille na Paris. Kuna ushinda haulo sur l'internet, ulo harumwa technologie. Kutsushinda wahadaya mwanamshe, hau wadrague mwanamshe ya mwandza. Ngamwandzo mdolinda intermédiaire familial za kimdji. Hauka nganyi wendji. Nganyi wendji. Mwandzao ze intermédiaire zaho wadzadze wadje watsaho wana hao mwalole. Kamtsudjifikira ukaya e mwana he mdzadze woye ngena hawara, hau hadjuwa mndru, hau ngena mndru bavuni ya mwandzao. Ngamdhubu harumwa ze piège nyi mazababi. Olu yabidi mréveiller. Ola shababi hadubule harumwa ila piège. Hadja, ola mdzadze, wafanya ila fiançailles. Hado para ola motro, hula La Réunion hadisi. Ola shababi hado mbeshiya mapesa. Hado mbeshiya 400 euros à 500 euros, haina mwezi. Na we mna shioni. Hado mbeshiya, hado mbeshiya. Yo lipve nyumba mnika mba ndro hila. Na we mna shioni ule na papier za kifarantsa pvwaka usaidiwa. Yidja bade shababi hado mbesheya, washindi wafanya mwaha wa relation rangu siku ya ka La Réunion. Yidja mdzadze hamwambia ula mwanamme ukaya, fanya namna, na bobo mdzadze hudjodjuwa wewe utowe mali zahaho urenge mwana haho La Réunion, umfanye billet yadje. Kudjatsaha baada hubala ndrabo mdzadze hama ndawe. Mnyezi Mungu nansamihi baada we mdzadze, denu hurongozao. Kudjaona ya ukaya ibidi utowe mali wewe urenge mwana haho. Sha yidja hwambia ula shababi ya ukaya ibidi utsahe billet ufanye fiançailles ho yadje, dje finaliser shuhuli. Ngala ula shababi ulo hunu mna shioni. Yandzo yadje ya changer statut. Ya gaspiller mapesa pendant mwaha, yatsongo upveha mapesa La Réunion. Yo lipviya mndru nyumba, yadja tsina kardi yafanye billet, ya déplacer ola mwanamshe La Réunion udja hunu Farantsa. E mwanamshe yawaswili, wabaki harumwa ila combat, wayi de fiancé. Na pvala mdzadze wasa wa préparer ndola, fantôme en cachette. Yandzo yimbiziwe mwanamshe ola, ye motro ola yalolwa ni mndru mdrwadjina. Na pvale fiancé nge pvala ngu gaspiller ze mali zahahe. Ngumwangaliyo, ngumhulo hayini mba hindru yandzao. Hata carte yahahe, emne carte yakina, ye carte bancaire yahahe. Baada mna shioni, ye motro ola yo udjuwa uigérer. Zila zontsi piya ngumniko, ngumfanyiyo na pvala sa waswili Farantsa. Wabakisha ntsihu, wana ntsihu, hau mifumo, ye motro hambila ukaya, pvanu huri ngodungo mvuza bure, pvanu mwanamshe ani wamrenga udja hunu, umfanyize ndrongo zaho zontsi piya, uwo nge na fiancé ngumloleza ntsu zinu. Na mwagaleke motro ngadja kambilwa. Yakentsi yaishi mwanamshe ngulolwa. Ye mdzadze wahe mwanamshe kudjaona kanga wena wana, wanaume walo yapvo. Kudjaona ukaya Mnyezi Mungu ngudjo punir mwana haho. Sha urenge shababi ufanye fiancé yangalie mwana haho depuis qu'il est à La Réunion. Yamgaspiller, yamhule mba hindru yade, yambeshe mapesa, yamlipviye nyumba. Yase yapvo yamtsindziye billet. Udja hunu Farantsa. Na pvala humtsahisha mndru mdrwadjina. Hutse humtsahisha mndru mdrwadjina. Ba wede yadjo kudja fanya ukumbi, yafanye mashuhuli. Wadzadze, mdiweza uka nganyi hunu manga. Owana hanyu wendji ngwa rencontrer o wanadamu mwa likoli. Ngwaona wanadamu wendji wawadjuwa omo ndziani. Mdjirenge mhatsu kaya mrende ha wadzadze la plupart yanyu. Désolé le kalima. Wendji, wadzadze wendji wahanyu. Mrende keze esprit zahanyu ngamwandzo madjeni. Ngamwandzo watoto watiti, yapvo kamnaona ndrongo zirisao. Haukaya mdzadze uyadunga mo watoto watiti. Wandzo watoto watiti, kwanaona ndrongo zirisao. Kwanaona ndrongo zidudusao. Sha ngamdjo baka uka pvanu hata ngapvo wadzadze mfanyo masahiri na nyigangi. Ngamfanyo masahiri na nyigangi. Owana hanyu muwamenye ze esprit, muwale zo wandru ikao ndo mwandzao hanyi kumbi na shuhuli. Mdiwaza ukaya, mromba dua ye mwana, yahundre mdrume wa ziyo na madji. Yahundre mdrume udjo umwandza yamwandzize. Bahi ngamhambio bo mdzadze wewe. Uishiye message na ufanyao juzi avec respect. Kudjahundra ndrongo zamba baada tsuhambia ukaya bo mdza. Raili ye fiancé wahe mwana mo mdjini wamtsaha. Yidja mumkaushi yamfanya fiancé ndrwadjina kamdjambiya woyi. Ye mwanamshe ya continuer nguhuduliyo, ishe mwanamme yamnikao, ngumfanye tout ce qu'il faut. Hasi yapvo, na pvala nge na fiancé bavuni, ha préparer wa shuhuli bavuni. Izo zontsi piya bo mdzadze hukaudjuwa. Hudja huishiya redjeze shababi we ize mali zahahe bo mdzadze wewe. Ikao hakaangalie mwana haho likoli, hakaumfanyia, hakamlipvia nyumba La Réunion. Mredjeze shababi we ize mali yafanye mwana haho ye billet ya déplacer La Réunion jusqu'en France. Na mcalculer ze mali zahe mumnike. Hauka ngizo apvo zontsi piya ze mali kazitsi ntsashi. Pendant mwaha wa kamili. Hudja hata hunu yalo djuma umgate na umfanyia. Yalo djuma urumie carte yahahe. Yidje mwana haho baada hawaswili. Msa mumnika mwanamme mumdrwadjina. Wo ndo wandzo mumloze. E shababi we mumvuriza. Est-ce que wo ubinadamu? Est-ce que wo usilamu? Ye wadzadze hatru kamtsina hikima. Mwadjo kaya zo mrenda unga mrenda unayi. Mdiwo zo kaya nganyi na wana. Eba nyi wadzadze ikao mfanya uzumu, nganyi na wanaume. Pvanu nganyi na wana. Mwantsu kaya mwana, ani, mwana ndo wato yala umbani haho. Heli wewe watabiha wazaya, de heli wola tabiha yazaya. Oyi mna shioni yatsuna ndrongo zahahe. Sha halo na séjour ya kina shioni. Yahantsu kaya ngudji préparer mna riali wahahe. Yangalie mwana haho, baada mfanya fiançailles. Sha namdji ankili nyi madjulunge. Nyi mazababi makaseti, mwadja hunu Farantsa. Namlontso ulaba no ujinga. Mdjitsaishiye wandru washe wanyi ha wanyi. Nana ngapvo wandru wadjomba lo midjini ha wadja hunu nyumeni. Ngwahadalwao neze famille, wapuse ili wawaprésente wana hawo, ili wamenye ze cerveau. Msidwaze katsifanya message ya mdzadze. Yabaliya mwana mme mo mdjini, yedi yamprésente mwana hahe. Ye mwana hahe ndambiye mdzadze uka il est pas mon style. Mdzadze ndambiye mwana mme ukaya, yeka ngauna mapesa nike, ba ngami na fundi udjo fanya ndrongo hata ne mwana hangu ya hwandze. Ye shababi ula hatowa ze mali hanika mdzadze na wili. Mdzadze harenge ye mapesa ala hafanya biha hasi Komori ngamweshelea utsiamba pvanu. Wo mdzadze hasa Komori hende hafanya masahiri na nyigangi hadja. Hata djodjo dahoni hapara ula mwana mme ntso. Pve mwana mme yahadje mwana hatsorambe dandja ula mwana mme. Hamba huni make, na ula ndo ula mwana mme mwana hamba ukaya. Non, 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 il est pas mon style. Hambia mama heka j'ai mon mec, j'ai mon mec que j'aime. Finalement mdzadze baada mwana mme, hambia mwana mme ukaya towa ze mali, eka ngauna mapesa. Nike nifanye bien se Komori, be mwana hangu ngudjwandza raha kadjandza. Nide na tsaye fundi yo. Ye mdzadze hasi Komori horedjeyi, ola mwana menyi hashe hitswa, hadungo ola mwana mme. 2 ans après, mimi hadisi naye yamba mi tsido diwaza. 2 ans après, maha mili, pvo yapvira waza mna mwana dene mdrume hahe. Wakati la réveillé, quoi ? Maman, j'ai jamais aimé ce mec. Il est mon mari. Hamba oui, wo mbaba he mwana ha. Hatowa mwana mme hende zahe. Tsizamba pvanu. Haina hadisi nayamba, yo ngiyo hitswani hangu. Ndjaparo diwaza. Haina hadisi nayamba rangu à l'époque jusqu'à maintenant. Yo ngiyo hitswani. Harumwa ze video nafanya pia. Ola shababi, ika obligatoire, ye mwana mshe hamba non. Oui. Hamba mama. Hamba wede mdrume hangu. Pvala ndapvo ye masahiri ne ze nyigangi mdzadze yadjalise mwana. Zizunguha. Zilawa hufikirani. Wakati la 2 ans, baada walolana, e motro hadisi o déranger mdrume, no mi ndjaparo handza, ntsudjuwa hundrula namnadje, e mwana mme hende zahe. Ye mdzadze hafanya ndi haredjeyi ula mwana mme. Yapvo ibidi, utsahe nawe li tsena, unike nende nafanye tsena. Yarudi ili yahuredjeze. Subhanallah. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema. Mnyezi Mungu arinike mwiso mwema. Wadzadze hatru, mkantsi ya masahiri na nyigangi ngamwandzo mlise wana hanyu, ili mwanike wandru waume ikao ndo mwandzao. Mdiwaza ze conséquences za Mungu, ka Mnyezi Mungu haheya ne hukuma yahahe ikao wanyi ngamdjodo regretter. Ngawe manga, ngawe ne vie yahaho, omba Mnyezi Mungu ye mwana haho yahundre mdrume wa ziyo na madji, yamwandze, yamwandzize, yamtukuze, yamfanye tout ce qu'il veut. Parce que zo nde ze dua mdzadze ako umba bo mwana ha, Mnyezi Mungu nahupve mdrume udjo hwandza yahwandzize. Mnyezi Mungu nahupve mdrume yadjo kana mahaba nawe. Mnyezi Mungu nahupve mdrume ikao ngudjo lelo wana, ngudjo ukelentsiza. Mnyezi Mungu nahupve mdrume udjo henda hata yahukelentsize, yanike wana malezi mema hama ndeli nahunika. Mnyezi Mungu nahupve mdrume yadjo handzize famille, handzize famille yahahe. C'est comme ça, sha nyi wadzadze, bo mwana ha Mnyezi Mungu nahupve mdrume yadjo hupve halasali, ba ika djo henda zahe. Mnyezi Mungu nahupve mdrume yadjo udja yapvo yarinike mali, ne mahari yahe, ba ika udjo mtowa hende zahe. Izo nde ze fikira mko ukanazo, nusu yahanyu, wundji wahanyu bo wadzadze. Sha odo yaomba Mnyezi Mungu mdiwaza ka hunu ridja ngaridjo ulawa. Hunu ridja ngaridjo enda zahatru. Pvwaka wadzadze mabani hanyu wendji Mnyezi Mungu hawatamani. Pvwaka wanawashe mabani hanyu wendji Mnyezi Mungu hawatamani. Pvwaka wadzadze wendji na wendji wakana mana, wakana wana, Mnyezi Mungu hawatamani. E ngaridjuwao izo ikao ndo ziwahundra wo moniho, izo ikao ndo wakaurenda, kamka wadzadze wa roho ndjema na roho nkuu, mwaomba Mnyezi Mungu wana hanyu wahundra wanaume wazio na madji, mtsidje mu arnaquer wanaume hau wandru waume waho wana hanyu, mtsidwaze ka ngapvo mdzadze yaparombize mwana hahe na mwanamme. Ye mwanamme ula hadonika mdzadze 500 euros, ili wadjuwe wafanye ukumbi. Bahi le date laho ukumbi baada didje mwanamme hademande la mapesa, mdzadze hamba non, yala hukaunipva, ye hadjo hupva we hindri, yo sujet naye babana. Mi tsido diwaza. Ula mdzadze ula motro, baanda le date lidja, na ila 500 euros yamnike ya tlaruma mtsango, sha mdzadze hamba ashe, Pvala tsudambe 500 euros unikayo par mois, yala ya hangu. Wendo, bo mdzadze, wende mdrumshe wahe. Wende mdrumshe wahe. Yadjo mérite ndo amba nguhupvo 500 euros. Mnyezi Mungu naripvone shari. Bahe shababi uwo, hende hata sha Mnyezi Mungu. Heze baraka za Mungu na mtrume, she mwana hahe, haelewa ka mama, elle était méchante. Hadunge mwana mme nde zamba mama, non, tu abuses. Hulewa. Ye mwana mme ha demande bado kubi udja sha mdzadze amba ashe tsi ndo fikiri pvale 500 euros unikayo par mois yala ya hangu. N'importe quoi. N'importe quoi. Hadjo de hunika zabari. Bahi bo mdzadze wewe. Ngamridi tsena nuhambi. We mdzadze ulo Paris. We mdzadze ulo Paris. Ngam éviter ntsuvumbwe quartier yahaho Paris. Hauka wandru ngwadjo hudjuwa. Ngam éviter. She pvwa ndjo kwandza nuhambi. Wallah. Eka kudja calculer. Reka nde mapesa piya yahe mwana haho yarumiliwayo, ne nawili ye mwana haho yafanyiwa ho redja hunu Farantsa. Reka ngudjo kautowa piya. Reka nusu, eka kudjatowa ngandjo hafishi. Pour la première fois. Hele kalima wambiye shababi we ijuzi mshole wa djana. Epvanu kaunda wa pare tulamu, yepvo utswandzi wa kutsorantsi ewa. Iyo nde argument udji uhundrawo. Wambiwe shababi ukaya baanda kutswandziwa turuku. Tsorantsi wende zaho baanda kutswandziwa. Wadzadze hangu, nganyi hunu Farantsa, kamtsudjistehi, ngamdungo madjeni, ngamdungo watoto watiti, ngampvwao mwaha, ngamwende hata za akili zanyu kasi ndjema, olio ya ufikiri wana hanyu, ngamfikiri za hanyu, nanyi nganyi mwendziani, ngamtsuhao ze nguo, ngampvulihani hao sheo. Fikiri mwana haho, tsilenge ka ze besoin zahaho, nde ze besoin wandzo unike mwana. Nde besoin wandzo unike mwana. Narike radhi bo wadzadze wandru hukana baraka. Wadzadze hatru wa baraka. Ikao ze radhi zahanyu ngarizikonteo. Sha mdzadze ikao ufikiriyo ye hawa nafsi yahaho ihubabaisi. Utso udjo ukaya zinu nirenda we mwana hangu djo kiri yado zifanya. Hau ye comportement mbi inu djo mkinishe mwana hangu yazirende. Na mke radhi mke massage mnike wana hanyu mbandru kwamba éducation. Wambie mwana haho ka ma fille, ye motro woyi ha gaspillé de tout son argent. Hahunika, hahufanyia, hahusaidia. Depuis que tu es à La Réunion, il a investi, il a donné. Hulewa, hulipvi nyumba, hahulipvia nauli udja hunu, utsidjo ulipvashe wa mfami. Wende mdrume haho na hulole. Sha ngo ndo ngo hundro wambie mwana mme ukaya pvanu kaunda pare tulamu mwambie ka mdru katswandziwa mdru kubali. Towe mapesa hayo yontsi pia. Towe mapesa hayo yontsi pia, umnike. Bo mdzadze wewe. Umnike. Nana ngani mwambio nukaya wendji na wendji, mazababi wendji. Wendji, walatsa ze kaseti, ze couple zimenyeha, hasibabu nyi gange na masahiri, ho wadzadze waho wanawashe, olio ya ufanya tout pour tout wana hawo, wake harumwa sitara, wasakaje pia ze ndola zaho wana hawo, wamenye ze ndola zaho wana hawo, hauka ngwandzo wado rantsi wana udo fanya shuhuli. Ma fille, si tu restes avec ton mari, kuna uhundra ndrongoo, kuna uhundra maesha, kumdungu wenda zaho, ratsa mradji naye hadja. Izo nde ze fikira fantôme mlo nizo. Sha ritsike wadjinga, hewe, ngam donner conseil à toutes les mecs. Mwanamme nadjitsahishe mdrumshe. Mwanamme utsisheke mwanamshe woyi. Ngena mdru ho likoli. Ngena mdru wahe muhindi. Ngena mdru wahe gadwa. Ngena mzungu au ngena mdru hadisiyo. Honde udjitria harumwa piège. Mtsikubali wadzadze waho wanawashe. Na nanyi fami waho wanaume. Na mkoseye ndro wana hanyu. Mdru yadjitsahishe mdrumshe, mdru yadjidrage mdrumshe, mdru yatsikubali hamanipulewa. Bo wadzadze ngwafanyao masahiri ne mlolo wana hawo, ne wafanye ze nyikumbi. O wadzadze ngwafanyao masahiri na nyigangi, ne mlolo wana hawo, o wana wawo heni wakati zizunguha ngwamrendao ni sinema. Wendji wadungwa, wasampanyiwa, hauka wana wadjuwa ukaya, comment je suis marié avec ce mec alors que j'étais pas amoureux. Mnyezi Mungu narinike sitara, nyi wanaume, mwadja hunu Farantsa, hayini mdru yakana hikima ndo djuwa ya ukaya, mdrumshe mdru djitsahishiya, mrentsa ukoliza no mdru wa dingoni. Mrentsa ukoliza. Ba mrende hawana, wanaume vraiment hama magedze. Mdru kada ba ni présenter, dji présenter, kutsina matso, kutsona, kutsina hanywa, kuna udjuwa urongowa. Ouvre ta bouche. Essaie d'être un mec, un homme de parole et sage. Sha mdja mdjantsi que vous êtes les mecs vraiment wahara, makolza, des princesses, au lieu d'ouvrir vos bouches, de draguer une femme que tu l'aimes, ngopviro harumwa intermédiaire familial. Mdzadze ngodo hafanya ezenyi gange ne masahiri. Yamenye mwanashe hitswa yakubali. Na ila tsi ndo ledjo kaunda tamba pvahanu uka wakati mwana djo nda ta réveiller. Tu vas lire l'heure, l'heure. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema. Mnyezi Mungu arinike mwiso mwema. Mnyezi Mungu aridjaanlie heri na baraka. Mnyezi Mungu arinike hikima na taufik. Wa alaikum salam, Mama Nizar. Yaho wanashe hatru, wadzadze hatru. Wadole wa yaukaya hewe mwana sitara. Mwana mdru mwombela dua yahundre mdrume wa ziyo na madji. Mwana mdru kafanya masahiri ni yamnike mdrume. Mwana mdru kamdungu yamdunga hata yamnika mdrume par mariage arrangé. Ze dua zahanyu mwana yahundre mdrume wa heri, wa baraka, wa ziyo na madji, yadjo msitiri, yamwandze mwandzize, hauka 99% ze ndola za Farantsa katsuhenda. Ze ndola za wanashe hatru katsuwasuli mbapvi hanu. 99%, c'est rare udjo hundra mwanamshe yake tranquille, yake heureux, hosoni mwa mdrumshe hahe. Ze ndola katsushinda zabaki, nyi ma belle-sœur ngamdjo pvo hari, nyi wadzadze ngamdjo pvo hari, ngamtrao fitna. Au lieu yaomba ze dua, ye mwana ne ye mdrumshe ne mdrume, wandzane wapvendzane, wafanye maesha, nyi wadzadze mbaki djumwa fitna, e ma belle-sœur mbaki djumwa fitna, o wana hanyu ngamwapvusa ohanyi gange na masahiri, ze ndola katsuhenda, 99% wanashe hatru wa ma célibataire, warantsi wana wana. Wavurizi wana wana. La CAF wamenye zitswa, wadzadze mdjiya bapvuni mwamenye zitswa, nyi gange na masahiri, ngwandzo mwana umloze, yo bali ya mdrume wa ziyo na madji. Kamtsumbuliya, sha ngamfanyo ili mtsaha mdrume mdjini, ba ngwandzo djafanya ada, ba ngwandzo djafanya ukumbi, yala masahiri na nyi gange, ndizo mwakantsi, sha mdiwaza ukaya maudu ngamdjo quitter ce bas monde, mwende mwawasuli Mnyezi Mungu yariumba, haukaya ye mtiti yo hufa, ye mhuu yo hufa, ye mdru mdazi yo hufa, wontsi piya ngwao ntsini iho, katsudjuwa heli ikao wahukumlwao, ne ze mbi ikao ndo warenda, ne ze ndjema warenda. Wadzadze hangu, namregeze ze roho zanyu mdodjo ukaya ngawe na nvuu apvasa ngo wendo, sha maudu udjo mkinisha ule wehe, maudu ngodjo ka mdru mduhazi, maudu ngodjo rantsi dunia inu, maudu ngodjo wasuli yahuumba, idjo mkinishe mwana yahutrende, idjo mkinisha we mdzadze umtrende, kamkaradhi bo wadzadze hangu. Mwakinaya mwarantsi le fitna lahe ze ndola zaho wana hanyu. Kamkaradhi eka leo baanda hufanya mariage arrangé. Ye mwa e shababi weyi ndizo uhadisi ndo le mwana haho. Utsidje ufanya ndola ya saya bapvuni. Tsifanya sujet pvanu ya mwanamshe. Wo halolwa hunu Marseille. Na pvala ngena mdrume Mayotte. Hambiye mwanamme, utsido, utsi affiche photo, parce que ntsuandza wandru wadjuwe katsilolwa. Bahi mwanamme haffiche, hambiye mwanamme kanirentsi, parce que pvanu mi ndjarantsiwa, ngamina mdrume ulo Mayotte hasa tsidjuwa katsilolwa, na mimi ngamina mdrume. Est-ce que ngamwoneka izo nde zilo ndjema? Izo nde zilo ndjema? Izo nde zilo ndjisa? Halolwa ni mwanamme Marseille, na pvala ngena mdrume Mayotte, mbaba ho wana hahe. Izo ngamtukiwao uka ngamzambo. Ngamkozao uka ngamzambo. Ngamdjwenda mwadjisuke. Mwende mwaele fumbu. Mwende mwatsutsuwe shingo. Je m'en bats le cul. Nambone baulisa. Mtsidje mrenge maganyu ba waka wendji na wendji ruwasisi ya makiesi. Waka wendji na wendji ruwasisi na nderidzi. Ye maudu ndo, ndasi, si nde rabaki. Yasa hende wo hende, ye turi ndasi rabaki. Karendana ndjema. Karibushiliana ndjema. Karihimiliana ha ndjema. Karantso upeu. Karantso manipule. Karantse masahiri. Karantse zenyi gangi. Karantso hibiye majeni mashababi. Karantso manipule wana rwaniko wana, mwariniko wana hanyu, wana hanyu wadjarande sinema. Sha shababi ndji ankili. Mdrume kadotsa ishwa mdrumshe. Iyo tsi nde makati yaho wadzadze hatru walo na ze 60 ans, ze 55 ans. Wakaodotsa ishiwa. Wandru waume. Yesi ni makati maturamu yaka mdru wa mararu yakautsa ishiwa mbaba turamu. Hauka wao kwadja rencontrer yana. Iyo mariage arrangé à l'époque. Sha zika umarche. Sha apvasa mariage arrangé nge marche namnadje. Ngapvo shababi, woye uka Lyon. Hakana mdrumshe wahe. Wakahandzana, wakaupvendzana, wafanya beaucoup de trucs et de projets. Mdzadze handjiya pvala, hakasi, hakasi, hakasi. Hamenya hata fitna. Endola ila idja imenya. Ye mwanamshe ndabizwa na mdrume mdjini. Hari wo de wada. E mwanamme ola hambiye shababi ola, hambiye mwanamme ikao ndo alole mdrumshe, hamba mpwa mdji mdzima. Sha wo de mdzadze ho wana hangu. Ngamdjoka tout ce qu'il fait, yo tsi exprès. Wo mdzadze hahe. Ntsudjuwa hamfanya masahiri, ntsudjuwa hamfanya nyigangi, ntsudjuwa waswili ndaho e mdrumshe hangu ni wana hangu, ngamina wana watimizi watsanu dami naye. Mdrumshe hangu ndizo hamba ngwandzo mlole. Ngamhurontsi. Ye shababi wo ngeda. Apvasa rizamba yalele mwanamshe wo. Katsi mfi, katsi nyama. Katsi mfi, katsi nyama. Ye hadisi yo ndjayamba. Wala ntsu détailler. Ndjayamba, wala ntsina u détailler mwadjuelewe mdru. Katsi mfi, katsi nyama. Katsu bande yadjo bagule mwe mdrumshe ndru. Katsu fanya hazi. Ngoda honi nge kawakibu. Ye izo mdzadze he mwanamshe yafanya. Yamenye ndo lahe mwana hahe. Nafanye yabutuwe ye mdrume wahe mwana apvasa. Izo kamtsuona. Uka ngapvo wanadamu waabudiyo madjini. Ngapvo wanadamu waabudiyo madjini na masela. Ha alerte hamba, e mdzadze hunu manisa dami ne mwana hangu. Sha e katsi kanda we ikaubidi uhimile mdzadze woyi sha tsi de mwa e shababi. Ikaubidi e mdzadze woyi yaelewe. Sha uka hwenda wafanye shababi urende. Wo mdzadze de atale fitra. Djoka ufanye mdzadze woyi. Botura dje, djoka ufanye mdzadze woyi ka kweli. Humrende bubu. Uliya udjiba be mwana ho hazaya ha fond de famille, o wadjuhu, wadje wake wadjuwa éducation, wahundre mbaba mlezi, husiya pvo hwende humenye, bahi bo mdrume pvo waka ufanya, djuka ufanye mdzadze humcorrectionner, sha kudja djo fanye e shababi benge innocent, we ihapulo hadja, shi yamenye ndo la mdzadze he mdrumshe haho. Narilawe harumwa iho paswe uka tswandza djeli détailler ndrongo. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema. Nambiye mdzadze we ya ukaya ngamhuniko emwa. Uredjeze mapesa he shababi we ikao yangaliye mwana haho rangu la renyo yakadjumwa mlipviye nyumba. Ze mali zontsi piya ngizo hauka izo virement. Ngizo yapvo. Ngudjuwe mapesa mwele ya piye mwana ho ngudjuwo. Nana ye biye mfanya hodja hunu la renyo. Tsanganya mfanye ze calcul. Be ika uka mdzadze mwandza imani. Djoka wele uka woyi mwana, mwana dja mwana. Tsidja tsi hadisi lamna yalole mwana hangu. Hafanye mwana hangu ndrongo zindji. Baanda katsukiri sha mtsiwaliye mumfanyiya complot. Yahandze umni e mwana hanyu mwandze mumleze na mdru mbadjina. Na we nge pvanu ngutsongo ledjeza. Nge pvanu ngutsongo towa. C'est pas bien. Sha Mnyezi Mungu akaubua wandru wahe famille hanyu. Wamwambiye mwanamme, ayi, pvanu hubakiya pvo ngwambo we fiancé. Na pvanu déjà nga mwanamme mdru adjina dia prépare wadje alole mwana uwo. Ndaibo mdzadze mhunuke emwa. Uredjeze mapesa piya he shababi woyi. Ika kudja redjeza, ngaridjo uhafishe. Mi tsidjo hafishe mdzadze sha ngamdjo hafishe. Wotsi ubinadamu, wotsi usilamu. Na mkeradhi wadzadze hatru mdolo wa ukaya. Ye dua ya mwando, mdru akombela mwana, mwana yake hundra mdrume wa ziyo na madji. Sha ze dua zahanyu nyi wadzadze mlo hunu Farantsa bo mwana ha Mnyezi Mungu nadjaanlie wende la salle. Izo nde ze dua zahanyu. Mnyezi Mungu nadjaanlie wende la salle. La salle fantôme itsona mahaba na nyandzo. Leo katsamba ngamwendo la salle mituramu, yapvo ndja baba isiwa ni mdzadze mwanamshe. Wala mdzadze mwanamshe kadjani oblige. Parce que je sais que la personne elle-même, par exemple. Sha wendji wadunga le shindo, ngapvo ndola nakaya. Iyo mwanamme hadjuwa ka katswandziwa. Iyo mwanamshe hamwambiya, sha hende. Hakantsi hakadjona cinéma. Ngapvo ndola fanyishiha. Yo hata ye ex, ani, de hawara he mwanamshe, hende hamwembrasse hamtriya mbere. Na pvo hamwembrasse dans mon lèvre, comme ça. Ye mwanamme hadjuwa ka katswandziwa pvasa nge dahu hadungwa, haredjei mdru wahe. Ani wanadamu watsuna tamba ankili. Wanadamu watso wemezitswa. Hakaudjuwa ka kutswandziwa. Wandru piya ngwadjo kaya wenge na mdru. Sha hakubali yende afanye shuhuli. Ye mwanamme hende pvala, ye hawara he mwanamshe, hende hatule mwanamshe mbere, hende hambusu. Hombusu hende hamwembrasse d'une manière vraiment ni mdru haile okaya, hambusu ye miyomo. Le djindru nina likantsi djao. Ye nge dahu pvasa, nge ihongo nembi. Urenge ze mali ne dhabu ya hondo wala tsena ngodjo kaya kutswandziwa. Ya Latwif. Eba pvanu wanadamu wanu wara des esprits. E wanu wara des akili zawo ngizo daho. E wanu kwatsi wema. E wanu kwatsi wona ka ngasi harumwa monde de technologie, ya développement. Djitsaishe mdrumshe ko ngapvo ngwao wendji. Watsambali ya ngwao udja, je sais pas quoi dire. Sha utsohundra mwanamme kweli yake djulungwe. Halafu ndo wadzadze nde mdjini, nde mdjini. Mlolwa ni wanaume wa midjini wanga mwaredane, mwatrahi wandru wa mahanyu wa midjini. Mwandze mdetsaisha wanasha, wandru washe, wana hanyu wanaume wa midjini. Napvo mlolwa ni wanaume wa midjini mwa abandonné, mwarantsi, mwatrahi. Ndo baka mwandzo mtsaishe wana hanyu wanaume midjini. Pvwe mwana haho yabali ya Mkomori, hamba alhamdulillah, yabali ya Mngazidja, Mndzuwani, Mmaore, hamba alhamdulillah. Sha mbakisha wadzadze kao ce que vous voulez que des intérêts. Sha namle Mnyezi Mngu mdodjo ukaya, qu'il pleut, qu'il neige, wallahi, vous allez regretter de vous, ani, de votre vie. Ngamdjo regretter maesha yahanyu. Wakati kao kamtsudjuwa ukaya hufa kaulaha. Wadzadze hangu, hauziya. J'aime pas blesser les mamans, mais j'aime dire la vérité, de dire à les mamans avec le respect. Ngamwona uheli zendo la zilo hunu manga, e mafitina wa mwando ndanyi wadzadze, e wa pvili nde ma belle-sœur. Namfanyani za ufanya wana hanyu wa kiampe. Wahundru wandru waume waziona madji. Wasitara. Uzaya wana wakele ntsize. Haukaya sera rudjo hundra couple harumwa 2% hunu manga ilo tranquille hau waliyo. Sha wontsi pia ngwao ma célibataire. Izo pia c'est pas pour rien. Nde mwandza shonga wala kafu. Wa femme seule, no wadzadze ne ma belle-sœur, nde mwabaki ha roho mbi, na umenya zendo la za huwana hanyu. Ye mwana ngubaliyo mwanamme, hudja reka mdjeni hadja, reka gadra, reka n'importe communauté, mdzadze ngosubutu ambie mwana ukaya, tsokubali nihuloze ne mwa mdjeni hau ye Mkomori, yafanye shuhudi wakati yo ngodjo mtowa. Izo kamtsu hésiter huzamba, ngamzamba à haute voix. Je suis, je n'ai pas yamba yahe shababi, mwanamshe yanipara mbapvo twira. Ambie mwanamme ba elle a beaucoup investi. Umwambie ukaya ntsina ufanya ukumbi ya djivure ndeza heba mi ntsumwandza ngamina mndru wa djina. Tsipare mwanamme, tsimwambie mwanamme ukaya no, mdzadze mwanamshe hambari ni ngamdjolole mwana hahe, na wambiziwa. Kaka mweshileo hadisi, wambiziwa, wafanye halali, sha, hambulia deux fois, trois fois rangu yapvo hambalilia. Ngu hadja hani, tsifanya message mbili za bwana woyi. She mwanamme hamba ngu continuer combat. E mwanamshe handru mutsambi mwanamme. Uhundru bahati mwanamshe woyi humlola. Kudja zada we naye. Hauka, apvaha katsudo hubulia. Ngu planisho. Ngena mndru mndru wa djina ndo ya mwandzao. Hahambia bo twira, nda mwambie ukaya, yaziye, yatsidja fanya ukumbi, hala tsazi mali zahe, be fanya ukumbi, ngandjo mdunga. Ye shababi hafanya. No, mdze, mimi ngamina confiance ya mdzadze. Ye mdzadze ndadjo do barara, wo ndadjo kahunika ze position. Ye mdzadze ndadjo ka udo hunika ze position, rama. No. Wo ndadjo ka udjo fukoni, ado bwe mwana hema, ye mindu. Mbule mdru maho ya reme, no. Wo ndadjo ka ambie mwana ho, mwana ho kaya, hatsa mdrume, no. Na pvo hushiya pvo mdzadze hahe mwanamshe yambie mwana hahe, pvo mwana hahe ya mwaregistre. Sababu mi kadwa za sujet na hamba. Hamba ma fille, t'es fou, hein. Hulolwa ni bwana we déjà ngasina maha mili. Ibidi yafanye ukumbi, kutsu rantsi yala fanye ukumbi wa mdunga. Izo ndizo mdzadze yambie mwana hahe mwanamshe. E mwana hahe haregistre. Hadja hani katsi ishiya. Tsirenge pvala tsereye mwanamme. Tsamba ishiya, we nde mdzadze mwaminiyo. Ini yanika nde mdrumshe haho. Pour protéger ton argent. Ili urenge mnariyali waho ne dhahabu yaho wende zaho. Ye bwana wo haishiye vocal pvo mdzadze ambie mwana hahe. Bo mwana hahe, badi wo mwandza shonga, ye pvanu utsololwa kudja hundra hindru. Rifanya 2 ans, ngaudone mdrume haho, kutsola ntsi yafanye ukumbi ngo wa mtowa. Hadjishiliya, pvo mdzadze yarongowa. Ne shababi hamba, mi bo twiramu, ngamina confiance ya mdzadze. Badi woza, zebi ndezi tsesao. Ndiyo tsi ya baba ragwale. Mi ngamina confiance ya mdzadze. Ya mdzadze. Yatawashi ya mdzadze, ambie mwana hahe stahamili yafanye ukumbi umdunge. Subhanallah, subhanallah. Ya Latwif. Mnyezi Mungu nanike hatima ndjema. Pvanga wanadamu. Bese watsoka djuma utse ya mbuzi na mbe, hauna uhiba zungu ya sa wandru na ndrovi, waremwa hitima wadja hunu kwatsupvendza. Nama waremwa hitima wadje hunu wadja latseze maesha zahao. Angalia mdru amade yadjishiliya. Na hadisi nda mi na ikadwa mwando. Na djihundra na mfanyia message. Na mwataki. Non, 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 j'arrête là. Ata paka de abo, boum, je prépare pour aller au boulot. Subhanallah, Mnyezi Mungu narisamehe, arinike hatima ndjema. En tout cas, jusqu'à maintenant, ntsudjuwa mba suite yahe bwana wo kaya est-ce que hende, hauka yo ukumbi, yedjo katsidjuwa, djo ke mwanamshe anipa. Non, désolé, désolé. Haya, ata mpaka de yabo. Iyo mahaba, iyo tsi mahaba, mahaba ndiyo ambwa hwandzi wa mbapvi. Bye bye. Subhanallah, Mnyezi Mungu narinike sitara, inshallah.